Phaikuni niphai 8 arni Karbi Anglong Autonomous Council keparlopon prekjam a-constituency kedo-an along ta Khel Maharan kepathu kepaman ponbom ason thakthaksi Deopani MAC constituency apharman Nambar Bagan Tea Estate pathu aklam along Phaikuni niphai 8 pen pangcheng pontanglo. Lasonsi patumi porphai 3 ra chitim apor malom pen lakha 24 Deopani MAC constituency angkang apharman Khel Maharan Phaikuni niphai 8 lapen 9 arni an Nambar Bagan Tea Estate pathu aklam alongsi kepathu pangcheng ponlo. Khel Maharan along kepathu ponji ason amung lake athletics, football, kho-kho, kabaddi lapen volleyball henlo. Labangso Khel Maharan kepathu kangpu pon amei along alohi sarpo aman pen Deopani MAC Sorbon Telenga chetongdun. Alohi aman pen BJP Deopani Mandal dunmeiphu Chandra Singh Singnar, Tea Morcha District Committee pen Manjit Tanti, BJP Deopani Mandal klembangphu Jiten Hazarika, Maya Siam, Sem Soura, Rajen Rongpi atum pen chenglok man kedo kethe keding atum chetongdunsi Khel Maharan kangpu amei ardu pidunlo. Lasonsi MAC Sorbon Telenga ahin pen Khel Maharan kepathu ariso ejang atum aphan aning pathe ponlo. MAC level along kachepate kehaidun abangphu bangphi lapen aterang atum anke district along pathudun longpo. District along ta kachepahaidun thu atum an abangke state along pathudun longpo puta than pachini pon. Balipathar pen Projen Terang lapen Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.